Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai chitkeu zie 19 tingkum 2022, kam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. North East State Manipur ge henai kum kum 2022 Sangai Festival, Sangai hengi, hengi rabe hanggene Manipur State gu Honourable Chief Minister Shri N Biren Singh dage kechak rangkâng lak 10 Manipur State Cooperative Bank lam gene donation penui kela tew ze ngau wang gai de lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze Shri N Ibocho, Managing Director, BIPL benai Shri H Rajan, Managing Director, Raj Medicity ne lei ze kechak rangkâng lak 10 benai lak 5 Manipur ge Sangai Festival, Sangai hengi rabe hanggene penai kela tew ze donation pei gai de lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ne henai kum kum 2022 Sangai Festival kahengibe ze hengi mi ze ngi chi le ra, zai mâ kakleube ga ze pelui yi ze ngi keu le ra hangge penui lungkai ze state governmentme je nga ze penui gu kechak rangkâng peipat hing mak ze penui lungdi ze peipat kaime leine peireige pesuiyibe sam pau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Honourable Prime Minister Narendra Modi ne namai kerukeu hezie 19 tingkum 2022 kam mai ge Arunachal Pradesh ge railangbe neilimbe limkeu ze sau gai rabe bam teleu gaibe Greenfield Airport Donyi Polo ze pa ne inauguration lepat kaibe ta ze tew gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize North East State Arunachal Pradesh ge railangbe neilimbe limkeu ze sau gai ra hangge teleu gaibe bam Greenfield Airport Donyi Polo ze kedeibe dit peta ze 690, 690 acre lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze chi airport neilimbe sau gai rabe bam teleu gaibe ge kechak rangkâng pelane gutibe ze 640 crore guti de lei ze kacheu de lei. Zai aize Arunachal Pradesh ge airport neilimbe limkeu ze sau gai ra hangge railangbe teleu chu gaibe ge Greenfield Airport Donyi Polo acheu ze ntak kaibe ge Arunachal Pradeshme kune Donyi kacheube za naimik zai Polo kacheube za hekeu lei ze kacheu de lei. Zai North East State Mizoram gu governmentme ne Myanmar nationalme chuna penui ki tat chi lak ti ze refugee chang ze Mizoram State ge lung ze bam ze bam do tat dai ra hangge lun gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau development lam ge ze Mizoram gu Home Minister Lalchamliana ne rangchi chak kai de lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram State gu Home Minister Lalchamliana ne sa ze chuna Myanmar national refugee chang ze penui ki tat chi lak ti ze Mizoram State ge pebâm kechâm châmbe ge lung ze bamme mina 30000 peireime lung ze la lei ze sa lei. Zai aipau mina 30000 peirei Myanmar nationalme chuna Mizoram State ge lung ze bamme ze Mizoram State gu governmentme ne ketew kesak du kei ze la lei ze acheu. Zai chirunne mak ze chuna Myanmar nationalme chi Mizoram State ge 30000 peirei lungdime keu ngkai chang de lei ze sa lei. Zai aipau lam ge Mizoram State gu NGOs benai mâ kedame civil society organizationme bau ne Myanmar nationalme penui ki tat chi lak time je pei ze Mizoram State ge lung do tat dai ra hangge Mizoram State gu governmentme je penui ne kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ge civilianme ne governmentme je tei nra ze hênamkiangname nai Myanmar gu sipaime kakge kakeleube patbe ziegene hênamkiangname bau ne civilian publicme ramme je kapche kamdibe ziegene Myanmar kedei ge bam chi lak ti ze Myanmar nationalme Mizoram State ge pakpat kaibe ze tat tibe tingkum kum 2021 kum ge pakpat kai di kau de lei ze sa lei. Zai aipau lam ge NGOsme nai civil society organizationme ne Myanmar nationalme pei ze Mizoram State ge bam do tat dai ra hangge kiebe luigum ze Mizoram State gu governmentme ne lun gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Mizoram gu Home Minister ne Indiaram gu central governmentme je du rangchang gai dai ze pei ze Myanmar nationalme Mizoram State ge lung do tat dai ra hangge lun gai ra hangge demand tew ze pe gu sam ze peichang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram gu governmentme ne sa ze pei ze Myanmar nationalme chaugume Mizoram State ge bam ze leisi ketei ndo nei ma ketei ndo dai dui de lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar nationalme Mizoram State ge lungpat kaibe gene HSLC class 10 ge exam kaime du misonggame ne kai ze la lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland gu governmentme ne Nagaland State ge lung ze government tâtewme, government gu employeesme leine haimena michun chat chi le rabe identity card ze kat ne teitatew ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Nagaland gu state gu governmentme nai autonomous organizationme ne aipau lam ge tâtewkeube ge Government of Nagaland lung ge lungme leine aipau identity card lam ge ze yibe lam gene ning tei gai ra lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Nagaland State gu governmentme ne government tâtewme leine hangge identity card ze kat ne teitatew ra hangge teleu gai gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aipau identity card ze mirunne reichi ra de lei ze sa lei. Zai aize Nagaland State gu governmentme ne Nagaland State ge government tâtewme leine hangge ID card kat ne teitatew ra hangge teleu gaibe ze Nagaland Civil Secretariat benai mâkdabe state gu level tâki office ramme ge gutchi le rabe hanggene teleu gai kau de lei ze sa lei. Zai Indiaram Delhi ge henai kum kum 2022 kepeikeu hezie 18 mai ge pekangpeu Aftab Amin Poonawalla kacheubepeu ne pekangpui Shraddha Walker ze tewchat lu ze pe zi kang piece 35 dimpat kaibe gum ze Bangladesh ge zu Abu Bakar kacheubepeu ne pekangpui Kavita Rani ze tewchat lu ze pe zi kang piece dimpat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe samda leuse du rang gai dai ra de lei, kepeikeu hezie 18 mai Delhi ge Aftab Amin Poonawalla ne pekangpui Shraddha Walker ze tewchat lu ze pe zi kang 35 dimpat kai lu ze fridge ge kai ni de lei ze kacheu de lei. Zai Aftab Amin Poonawalla ne Shraddha Walker ze pe pui lui pechu keliam to chilak tibe ziegene zai photo chilak tibe ziegene pe zi kang 35 dimpat kai lu ze fridge ge kai lu ze mai nsangne piece ke piece kena cheu ze keliam to ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riat changbe Delhi ge Aftab Amin Poonawalla ne tewchatbe pui Shraddha Walker gu pe zi kang piece ramme ze pedau kama ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chuna Aftab Amin Poonawalla gu case du New Delhi ge tat ze lamui ze social media ge du viral kesang ze haimena ne chi ze lamui chi runne mak ze Aftab Amin Poonawalla ze tewchat ra hangge du ziemmena gekieme ne lunei ze lamui lei. Kagene chuna riat changbe court ge samram keu gai ma ze la rei lei ze sa lei. Zai Bangladesh ge Abu Bakar benai Kavita Rani penai kekat ze hung gaibe ze hezie 5 runne kau rei lei ze kacheu de lei. Kagene Abu Bakar ne Kavita Rani pekangpui ze hezie 5 chang dege tewchat lu ze pe zi kang ramme ze dimpat kai bei de lei ze kacheu de lei. Zai Abu Bakar ne pekangpui ba kena za dangpat lu ze keliam to ni de lei ze sa lei. Aipau chang dege Abu Bakar kacheubepeu za chi Kavita Rani ze tewchat kai lu ze pekangpui mâkdabe pui ze ngau lu ze pak ti de lei ze sa lei. Kagene pe gu case tat ze policeme ne pechu ngau dau dai lu ze nim dai lu ze kebang ge chuna kai ze la lei ze sa lei. Zai Chiname ne Taiwan kedei taige penui gu sipai ramme ze kai ngki bibi ze nto bibi ze bambe be ziegene chuna Taiwan kedeime Chiname ne penui kedei ge hereitew gu ne hekat kai chi le ra hangge penui runne penui du training pei ze herei ra hangge keda tesang ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Taiwan kedeime gu island ze Chiname ne sut gu lu ra gum ze penui gu sipai ramme ze ki bibi ze bambe be ziegene Taiwanese gu President Tsai Ing-wen ne China kedei gu capital city Beijingme je warning pei gai ze chi island za Taiwan kedeime gu lei ze kacheu de lei. Zai Chiname ne Taiwan kedei ge hereitew gu dezaine Taiwanme penui dei hekat kai le ra hangge chuna herei kero kedibe ramme ze lui tesang ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chige Taiwanme ne herei kero ramme luibe ramme ze fighter jet pe peirei lim ro ze hereitewbe nei limbe benai naval vessel henei ramme hedui nei, hedui henei hereitewbe ramme zai kecham chambe air missile pe peirei kap ramme nei lim ramme kap kansiabe ramme ze lui tesang ze la de lei ze sa lei. Zai China kedei gu President Xi Jinping ne China sipaime ramme je Taiwan kedei ge hereitew gu ra hangge keda ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Taiwanese gu leader ne du peize aize Xi Jinping ne penui dei ge hereitew gu ze bam se du surrender Xi Jinping dage tew gai mak gu lei ze kacheu de lei. Kau tewbei ne lau dina Taiwan kedei ze penui dei zai penui je lungkeu gaibe kedei chang gaibe ziegene penui dei lui ze bam gu lei ze sa lei. Aigene namai kerukeu hezie 19 tingkum 2022 kam mai tingchu gu Zeme Mansa News a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze to de lei. Zai chaugume chuna ria video like ze tew gai ma bam dizai na haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.